porque quixeron facer de la nuestra ciudá un llugar gris y calláu. Nosotres lluchamos por construir un Xixón cultural, social y políticamente vivu. Porque quixeron vendenos modelos políticos xerárquicos y al serviciu d'élites. Nosotres defendemos la creación d'espacios d'acción ciudadana directa y abierta. Somos Asturies surde en Comuña en múltiples conceyos asturianos como un proyectu participativu y collaborativu que busca facer de Podemos una ferramienta al serviciu de la xente bona, con presencia en tolos barrios y pueblos, en tolos llugares y conceyos, que seya quien a tomar les instituciones y devolveles a la ciudadanía. El nuestru proyectu políticu pa Podemos Xixón defende que mos presentemos a les elecciones municipales vinientes proponiendo una candidatura d'unidá popular y ciudadana que seya quien a falar la participación popular y a axuntar a los movimientos sociales pa ganar l'alcaldía. Pa ello, vamos elaborar el nuestru programa electoral de forma collaborativa, recoyendo propuestes nuna asamblea social abierta, contando colos movimientos y axentes sociales, debatiendo y votando les propuestes ente toes y toos. De mou que namás s'incluyan nel programa aquelles propuestes que tengan un apoyu mínimu del 50%. Queremos abrir, fortalecer y ampliar Podemos Xixón, entamando asamblees sociales, alcuentros ciudadanos y consultes ciudadanes que garanticen la participación popular na política municipal, creando círculos de barriu y círculos llocales, fortaleciendo los grupos de trabayu estremaos y garantizando que les portavocíes seyan múltiples, rotatories y compartíes. La nuestra candidatura a la Secretaría Xeneral y al Conseyu Ciudadanu de Podemos Xixón quier tar al serviciu de los círculos y de la ciudadanía, de forma democrática y ensin intermediarios. Proponemos que la nuestra secretaria o secretariu xeneral nun permaneza per más de 6 años nel cargu y que nun seya candidatu a l'alcaldía nesi tiempu. Vamos garantizar que les nuestres cuentes seyan siempre públiques y tresparentes. Y amás, vamos soscribir un modelu de conciliación llaboral y familiar pa que toos y toes podamos participar, ensin torgues de xéneru, d'empléu o desempléu y ensin barreres físiques. Si quies participar nes elecciones a la Secretaría Xeneral y al Conseyu Ciudadanu de Podemos Xixón, debes inscribite en Podemos na páxina participa.podemos.info. Namás necesites conexón a internet y un teléfonu móvil. La votación va tener llugar ente los díes 26 y 30 d'avientu na páxina municipales.podemos.info. Con Somos, trabayamos nel Podemos qu'imaxinamos y que necesitamos pa ganar. Porque somos Asturies. Somos Xixón.